40 port USB charger 200 watt. Smart charging. Multi-port charger fast charging output otomatis. Smart charging station dengan 40 horsepower. Bisa isi daya sampai 40 perangkat sekaligus. Kabel charger terpisah. Terdapat tombol on dan off. Ada fitur anti panas, kipas akan otomatis nyala. Jika charger kepanasan, nanti akan muncul fitur fungsi deteksi cerdas otomatis ya guys. Kompatibel berbagai macam perangkat. Desain mewah dan simple. Mencharger tidak perlu rebutan ya guys karena terdapat 40 port USB tanpa adaptor. Bisa untuk perangkat MP3, MP4, iPad, smartphone, kamera digital, dan lainnya. Arus keluaran akan disesuaikan dengan perangkat kalian ya. Adopsi fitur fast charging dengan output maksimal 3 ampere port. Plus digital display smart charging. Input voltage AX 100 volt 240 volt. Input frekuensi 50-60 Hz. Bahan PC tambah ABS Ferroretar. Total power 200 watt max. Yuk dikepoin keranjang kuningnya dan jangan lupa tonton live kita dari jam 12 siang sampai jam 6 sore ya besti.